Kila qo na gauna, sega ni namaki vakalevu tiko vei keda na lewe ni lotu. Ia oqo kila e dua na gauna bibi. Macawa vica sa oti keitou sa tiko mai cake. Au sa dau cici tiko mai na veigauna meu rawa ni tamaka tiko mai kina na masumasu. Oqo au sa qai taura rawa na gauna meu biubiu mai kina meu rawa ni yaco mai kina na gauna ni masumasu. Au kila ni da vakila tiko na gauna tu kina oqo. We need this time. We need prayer. We need power. Mai lomalagi. Me vakarokorokotaki na yacamuni. Me lako mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka tu mai lomalagi. Keimami vakavinavinaka na vica na sa tiko rawa ena nomuni loloma vei keimami. Na vakalevu na bula, veimaroroi, na vakalevu na veisolisoli eso qaravi tiko kina na bula vakayago oqo. Vinaka vakalevu tale ga na isolisoli ni nomuni vosa keimami dau vuli tu kina na veigauna. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na gauna oqo. Vinaka vakalevu ni na vukei keimami na gauna oqo. Me yacova na iotioti ni soqoni ena nomuni siga. Ko ni na vukei keimami tiko me vakauqeti tiko na loma i keimami kei na itavi o ni sa kacivi keimami tiko kina ena iotioti ni gauna oqo. Sureta na Yalomuni na Yalo Tabu ena gauna oqo vei keimami yadudua. Uasivi na nomuni vosa. Ni veivuke kina na Turaga vei keimami yadudua sara. Vosoti keimami, keimami tamata malumalumu, ivalavala ca. Kerekere, vakavinavinaka tiko ena yaca i Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Ena veigauna, me vaka eda sa vulica tu mai na noda lesoni. Ena veigauna sa dau digitaka na Kalou eso na nona tamata ena veitabagauna me rawa ni vakatei tu kina na nona kilai i vuravura. E sega ni veisau na inaki ni Kalou, e dua tu ga. Mai na ivakatekivu me yacova mai na gauna oqo. Da vulica tiko na noda lesoni, buli kei Atama, kacivi Eparama, kacivi Loti, Eparama. Na veitabagauna, ena 18, 43, 44, kacivi William Miller, Joni na Daupapitaisotaki. Ena gauna oqo, sa kacivi iko vata kei au na Turaga ena dua na itavi. E sega ni, e tukuna na parofita ni Kalou, e sega ni soli na itukutuku oqo ki na dua tale na kawatamata. Soli sara ga na itukutuku oqo vei kemuni na lewe ni lotu ni Kavitu ni lesi Vakaroma, o ni dabe tu. Au kila niu tukuna na ka oqo, sega ni dua e vulagi kina. Na itukutuku oqo. Na itukutuku ni kena cava? Wasei na itukutuku, e? Wasei na dina. Au vakaraica na vica na gauna au sa dau tiko na noda masumasu. We are not ready for that time. We are not prepare our life for that mess, for that mission. Kena ivakaraitaki ga, if we are ready or prepare our life for that mission, ena veigauna kece eda na dau tiko ena gauna ni soqoni. Masumasu, vakauasivi na gauna oqo. Gauna ni noda dau mai kere kaukauwa vua na Turaga. Na vunau, na gauna ni vunau. Gauna ni kere loloma vua na Turaga. Au na wilika kina e dua na, au na wilika na ivola oqo, oqo na ivakatawa ga ni mataka nikua. Tiko na Maranatha. A work for all ages. 1 John 2:14. I write to you, fathers, because you know him who is from the beginning. I write to you, young men, because you are strong, and the word of God abides in you. And and you have overcome the evil one. There are many lines in which the youth can find opportunity for helpful effort. In this closing work of the gospel, there is a vast field to be occupied, and more than ever before, the work is to enlist helpers from the common people. Both the youth and those older in ages will be called from the field, from the vineyard, and from the workshop, and sent forth by the Master to give his message. Many of these may have little opportunity for education, but Christ sees in them qualification that will enable them to fulfill his purpose. If they put their heart into the work and continue to be learners, he will fit them to labor for him. However large, however small your talents, remember that what you have is yours only in trust. Thus, God is testing you, giving you an opportunity to prove yourself true. To him, you are indebted for all your capabilities. To him belong your powers of body, mind, and soul. And for him, these powers are to be used. Your time, your influence, your capabilities, your skill, all must be accounted for to him who gives all. The youth who find joy and happiness in reading the Word of God and in the hours of prayer is constantly refreshed by the draught from the fountain of life. He will attain a height of moral excellence and a breadth of thought of which others cannot conceive. Those who thus connect their souls with God are acknowledged by him as his sons and daughters. They are constantly reaching higher and still higher, obtaining clearer view of God and of eternity, until the Lord makes them channels of light and wisdom to the world. With such an army of workers as our youth, rightly trained, might furnish, how soon the message of a crucified, risen, and soon coming Savior might be carried to the whole world. How soon might the end come, the end of suffering and sorrow and sin. Ena veigauna eda tu kina oqo na lotu ni Kavitu, oqo na noda itavi. Sega ni vei ira wale ga na tamata bula, vei ira tale ga na vakaraitaka tu oqo ira na youth, kevaka mera train taki, mera vakavulici ena kau ni tukutuku. Oqo e dua na ka au raica ni rawa tale ga vakabulabulataka na noda bula, e? That's one thing that I can find that, I find that it makes us strong in the Lord to work for Him. Because we work not in our strength, not in our wisdom, but in God's wisdom. Io, oya na itukutuku, that's the message I want to bring us to this morning, to remember our mission. Whatever branch of work, in the church or outside the church, remember your mission. Your words could be a healing balm to anyone near you, at your work or in church, in a family. Io, oya na tukutuku au sa nuitaka ni na rawa ni veivuke kina na turaga. E tukuna e dua na vosa ni yalayala, tukuna tu na turaga ni vei iratou na tisaipeli sa vakarau lako. Just before he left, "I'll be with you till the end." A ni da cakava tiko na nona cakacaka. Nona vosa ni yalayala, e sega ni vosa ni yalayala kei na dua na ka. Nona vosa ni yalayala sara ga cakacaka vata tiko kei koya. Da sa vakila tale ga vei keda na dau, sa dau vakayagataki keda na cakacaka ni Kalou na nona veivuke ena so na gauna, e. Galu na koli, yalovinaka na tamata. E lutu na isele. Na kau na itukutuku. Io, ya na itukutuku, sa nuitaka ni na veivuke na Turaga, sa gole na noda masumasu. Le ruarua, le tolu. Da masulaka na noda isoqosoqo lotu. Me vakayadrata na Turaga, sa gauna oqo sa sega ni gauna ni moce, gauna ni yadra. Vakavinavinaka, au dau raica tiko na nomudou program na Tuirara. Toso vinaka sara tiko na kena vakarautaki. Sa qai vo ga na kena veitauriligataki. Vei keda kece na lewe ni lotu ena kena coqeni na cakacaka ni kena vakateni tukutuku vinaka. Sa na oti ga na masumasu oqo, sa na oti. Soko tale ga kina na noda soqoni.